Hello guys, welcome back to my channel again. Sobse age sob manu ke salam di ase. Aro moi aji video ania toh maiki para murgi palibo koi kena eman mon di kena koa para murgi ghor banai ase aji. Hoile bi ki kobo na, sob manu bi jani ase Dimapur te eman gorom. Gorom para muri ase. Pusna bi pura ulai jai ase. Ki kobo? Giri giri kena, pusna giri kena banai ase. Hoile bi upai nai na. Toh murgi olop palibo koi kena tai koa para morom lage koi kena banai di ase. Moi kinika banai ase sob dikhai dibo. Guys, enika banai ase, sabi toh. Khuri bi eman bhal bi nohoi. Eni kinika hoile bi adjust kuri kena banai dibo koi kena bana lagai ase. Toh sabi, bana khotom bi hua nai. Rest kuri ase olop. Sabi na. Toh guys, itya toh hoise, enika banai loise. Murgi bacha bi ani loise. Kinika ase sob dikhai dibo. Moi la video skip nakura na last tak sai dibi. Etu bana bi eman dukh ase de. Gorom ra. Chalo guys, na. Murgi bacha toh etu khan ase de. Itya toh choto choto ase. 10ta piece ani kena rakhi ase itya. Etu dangor hua piche te aro alag banai, alag partition hali kena aro rakhi, hali dibo. Sabi. Sundor ase de, eman sundor ase. Sabi na. Wow. Eman moja ase de. Janwar khan toh moi toh bishi morom lage de. Sabi. Eman sundor ase. Ghor he eman sundor para banabo pare nai. Chalo, aro time pass etu khan bi banai, palie de moi toh. Morom lage na. Sabi na, tai khan kha toh eman moja lage, moi ni morom para pyar para sai thake tai khan ke. Sabi na, eman manu nishina hat para dhori dhori kena khai o etu khan. Sabi toh, eman boga aro eman sundor ase o. Tai khan kha la toh sabi na. Bhal lage. Eman sundor ase moi toh. Bishi morom lage o. Aro utu step ase. Etu toh step banai ase. Tai khan ghumabole karne upor te ghumabole dibo koina step banai di kena ase. Sabi. Atta piece ase itya. Aro ekta toh alag rakhi dise moi bacha pai kena thaka para. Sabi. Eman moja para kha ase. Etu tai khan ghumabole laga jaga banai dise de. Duita jaga banabole ase. Ekta toh banai ase itya. Etu tai khan ghumabole laga. Etu notun banai kena aji hali ase. Eman sundor ase de. So, etu aro aji, etu aro alag bana laga ase de ghor. Etu tai khan ghumabole laga ase etu bi. Jaga choto hoi jai na bishi hoile. Aro ghor eman dangor ase. Bishi palibo koina rakha la, rakha dia karne moi aro ghor ekta bi aro banai kena halise. Chalo guys, aji karne toh eman thaki ase. Sob manu bhal para thakibi. Aro I'll see you in my next video. Kunba subscribe nakuri na thakishe koile moi la channel bi morom kuri kena subscribe kuri dibi koina etu bi request kuri ase. Thank you so much.